Sabo. Iko nasi deh. Taman yang der-der yang. Hello guys, welcome back to my channel. Hanya hilam suga ni channel lo. Hingke tini hingke phungni tabu hingke 6:30. Jotono phung kaham gang ani nok jamu phaijak iko o jaga wani pun rok tongo iko pun buma ani harsi obo hingke ang dustbin ni moilar oro sokna phayo tabo ang kunari sawi tongo hingke ayang pun samasa pun jo abo hingke tabu ang o jagani moilar rok poriskar khaibani mani kainani jora angkha hingke mani busli rok khiklainani jora tabu aboni bagui tini bari poriskar khlaisinai hingke ani sosa to norok nukha ani sosa phunugano iko sosa nugui mankhana amo tori tomkhe bosok nanai taisa kaino te belai laini lai hamno kaino bosok naisinai hingke tailingsa tongo tailingsa bo iko duita bosong kaikha hingke busli tebo kobangma tongko sabanang sari an mo sosa kotor jat soi sosa ta original sosa hingke o jaga bo kaikha ang haipono o jaga hingke tui jakya khudo tui yakho ang tini rokom ke tui risine mia kaimani mia tui jakliya ta hingke bono ke jalbari mayang tokang jalbari maya hingke ani mufrai rok gosok tor tongmai khe hingke phunugano ani mufrai nasdi ko sakumura botoi ko dongo kai tongkha sakumura gan dongo kai tongkha hingke mufrai rok ko lok baikha bosok kolok daktino taklai mukhitong masa naisi mufrai rok iko bokhaito kaisi tongkha ro hingke yang tebo phunugano ani moso to poriskar khlaini kha do norno phunuk manliya haipeno ang moso poriskar khlaimani ani moso bari oro phantok bubar bar tongkha iko phantok bo dakti thainai tongoro phantok phangni phangtam hingke moso boto iko moso blati amo kiti chikon sikoro yang kotor tongo iko asuk tor khado moso blati oro hingke asuk tor khaiko ordek tor kha hingke ordek ke torya khuta uje tui mannai rok ke tor kha hingke tui manya rok hingke torya khu kangrong bo tani asai tongbai kha jotono kangrong bufang asai kha mufrai asai kha sosa asai kha hingke moso bo torkha muti hingke ani mukhitong complete ongrok tabuk tebo kainai phantok bo tongo nasiri borok chalayo chips bukur papsi ni thokjak lai borok sogranai tabuk ang ani dustbin ni moila soilar rokno sogri kaiko hor musungiri kha hor phanangui tabu o jagani chikon mikon plastic rokno poriskar khaibrane wafra bai pharui joto poriskar khaibani iko bari iko poriskar khairikang mane je paper no bisibak shampoo bokhongmang bango do hokja shampoo bokhokmang iko ro sogri bai jotono tang tabu bin bo khamui tongsina aste hingke angbo nogo thangsinai tei sargui nogo tlang paikha tabuk samung khaigrana nogo thangai nogo tlang thangkang nogo phai sokpai kang iko bo kyani logi song bo hingke samung khainani bagui thangnani nai tongo iko bini samung hingke omo bai no hingke chwng omo bai samung tangui no chai tonglai jao.
mesin bufang ramani mesin hamyangjak babono thik khlai tongo swnamwi samungo thanani bagui go naidi amo haike kosto khama khlaijao ajinani bagui amoni bagui no bayapsang support khaibai di ani video no full watch khaidi te ano watch time ready norok support khaikese angbo kuchugo kanai tabung ke yang phai pekhe tui naraknani hinui ko ang ayang motor off on khai kabumani yang ani tui phai tongo gani mani rok bo hujagya kui ko phungni tui phai tongoi ko pipe tui hingke iko ani mani burungsa hujagya no nukhna ke tabung ke ang nog gandi bising habui phaike do mamui khe munjak ke fridge rok porsikar khlainai tini yang nog bisingo sokpaikya thuma base kui ko ani baba hingke thuisi tongkho ko ani fridge porsikar khainani bagui ang tubi phaikya o jagao tabuk hingke ang sakao phaijak kobong phrannani tini sal ekdom kaham satung ke kobong rok phranna nango do chwng aboni bagui tini ang kobong phrannani hinui sakao kobong tubi phaibake ko anche ro kobong leta peta kobong sitrabai mani ani yakhung kwrui yakhung tubliya bed cover kwcham se tui hai ko o jagao no phrani ribai sinai phrani ribai khe ani kobong iko hasal tongtui phunuk sinai ani kobong ekdom sitraangjak aboni bagui hasal tongtui phunuk rika do kobongni cover bo khukjak sunani hinui ang tini sui ribai nai moiyang tongmaikha abang yang sakao phaijakta tini satung belai kheno mar khe tungjak khaisi do sosi maklangnai soyangke tabuk hingke pukhiri kheto phaijak ikona sidi kakamuk khosalai pukhiri o yang tebo jeri khai dress khugui tongkhu six pack jak yang saphai oi kharga sap kharta bai thangda khar tekisa nuk jagano biang kharnani o yang ke putla phaijak yana hagide bhai khariya ta yana hagide putla ba bo naithok tongtikha baba mudikhe torikhe deklek thana ti habai bin dega han kheng dong tabuk hingke ang kakamuk paina bagui phaido an baba bo khosapano bisi manle ta angke ang tai 500 gram kakamuk painarangna bagui phaikya tai ko among kono chini nokhlawo no mama songni na ta kakamuk bong pukhiri wo no khosao hingke baba kisa khosaka hingke tei 500 gram paikya hingke kobong mang sinai ta baba khe tukui musi reading paijak nogo phaipai tukui akui paikya ko tabang 500 narangna naitongo ta kebai sono jotono no dipor kaham ani video naiman bagui jotono bele bele khine hambai ang ani video no rono pairi sinai kakao muk songmani hingke onyo video no rok nugui man sinai no pas pator te hekamla hangka